الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli dindaşlarım, er birimiz bilemiz ki, bizim yüce dinimiz, İslâm dini, temizlikke pek çoq emiyet bere. Bizim dinimizde temizlik em içteki temizlik, maneviy temizlik, em de maddiy temizlik, yani bedenimizniñ, etrafımıznıñ, evimizniñ, şeerimizniñ, köyümizniñ temizligi pek müimdir. Ve hususan, er bir musulmannıñ Allahu Tealâğa ibadet yapması kerek, qulluq etmesi kerek. Ve bir çoq ibadetlerde musulmannıñ temiz olması şartı qoşula. Ve ona köre de bizler maddiy temizlik alğanımızda, yani bedenimizni temizlegende, em de bunen beraber Allahu Teala bizge buyurğanı kibi, biz em ruhumıznıñ temiz olmasını, em de tabiatımıznıñ temiz ve dülber olmasını temin etemiz. Quran-ı Kerimde Allahu Teala Baqara suresiniñ 222-nci ayetinde böyle buyura, Biliñiz, Allah tövbe etkenlerni seve ve temizlegenlerni seve, temizlengenlerni seve. Demek ki, tövbe etken insan yüregini günahlardan temizley. Tıştan temizlik yapqan bir kimse, o da temiz olğanı içün oña bu tıştaki temizlik yüregine de tesir ete. Ve oña köre de Allahu Teala böyle temizlengen kimselerni mutlaq seve. Em içinden, em tışından musulman buna köre de temiz bir kimse olmaq kerek. Niyetleri temiz ve etrafı temiz olmaq kerek. Ve buna köre de Müslimde keçken bir hadiste Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı ki, temizlik imannıñ yarısıdır. Yani musulmannıñ imanınıñ yarısı bu temiz olmaqtır. İşte, Yüce Rabbimiz Allahu Tealânıñ emirinen bir çoq ibadet yapmaqtan evel bizler belli bir temizlik yapmaq kerekmiz, ğusul ya da abdest. Çoqusı kere bir namaz qılmaq içün, hacılıqqa barğanda tavaf yapmaq içün, Quranğa toqunmaq içün ve saire başqa bazı bir ibadetler içün biz abdest almaq kerekmiz. Abdestniñ belli bir şartları bar. Bilgenimiz kibi, Quran-ı Kerimde bular dörttir. Yani belli bir organlarnı yuvmaq, yani qollarnı, yüzni, ayaqlarnı yuvmaq ve başnı ıslaq elnen sıypamaq. Bundan ğayrı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ de sünnetleri bar. Yani yapılğanda Peyğamberimiz nasıl yapa edi, biz de öyle yapmağa tırışmaq kerekmiz. Elbette, bazı bir ibadetler içün abdest almaq kerek, amma bizim alimlerimiz em de qayd etip aytalar ki, asılında abdest öz-özüne bir ibadettir. Yani bir kimse namaz içün degil de, meselâ, ya da başqa bir şey içün degil de, abdestli olayım dep abdest alsa, bu da onıñ içün bir ibadet ola ve musulmanğa savap ketire, çünki onıñ fazileti büyüktir. Ona köre de ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kene Müslimde keçken bir hadiste böyle buyurdı, Güzelce abdest alıp, soñ eki rekât namaz qılğan, bundan soñra eki rekât namaz qılğan ve namazğa bütün göñüli ve menliginen yönelgen musulmanğa cennet vacip olur. Yani temiz yürekten. Güzelce Allah içün abdest alğan, soñra eki rekât namaz qılğan bir kimse, demek ki, cennetlik olur, çünki onıñ niyeti Allah içün bunı yapmaq. Allahqa yönelmek mında şart, elbet. Diger bir hadiste ise Peyğamberimiz böyle buyurğan, Sizden kim güzelce abdest alsa, ondan soñra Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh sözüni, yani kelime-i şehadet sözüni aytsa, oña cennetniñ sekiz qapısı açılır. Qaysı birinden istese, o yerden cennetke kirer, dey Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kene de Müslimde keçken daa bir hadiste Peyğamberimiz böyle buyurğan, İşte, müminler de abdest azaları, yani abdest alınğanda yuvulğan azaları bem-beyaz olğanı alda kelecekler qıyamet kününde. Men evelden barıp, havuzımnıñ başında olarğa suv ikram etmek içün olarnı bekleycem. Yani dey ki, Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, kim abdest alsa, Demek, qıyamet kününde onıñ o abdest alğan yerleri parıldaycaq, yıltıraycaq, bem-beyaz bir nur saçacaq o yerleri ve ondan musulmanlar belli olacaq ki, dünyada olar abdest alıp namaz qılğan ediler. Ve Peyğamberimiz buyura ki, men Kevser havuzı başında bekleycek, demek ki, Peyğamberimiz öz ümmetini, musulmanlarnı ve anda olarğa bu havuzdan tertemiz su berecek, su içirecek. İşte, buna köre, yani bu hadisler aytılğandan soñra, musulmanlar ve eñ birinci bizge misal olğan sahabeler er daim ğayret ete ediler, tırışa ediler abdestni eñ güzel şekilde almağa, quru yer qaldırmadan, mümkün olğanı qadar ziyade böyle yuvıp, Sünnetke uyğun olaraq üçer kere er bir organnı yuvğandan soñ, öyle yuvmaq ki, daa ziyadece bir boşluq, bir yer qalmasın diye, eñ güzel şekilde almağa tırışa ediler. Ve tırışa ediler ki, suvnı daa da ziyade yerlerge yetkizmege ki, o yerler de parıldasın dep, ahiret künü kelgende. Müslimde keçken, kene Müslimde keçken bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ böyle bir aytqanı bar, Qıyamet kününde müminniñ nuru abdest suvunıñ yetkeni yerge qadar barır. Buna köre de daa da ziyade böylece suvnı yetkizmege tırışa ediler. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem em özü bunı yapa edi, em de musulmanlarnı er daim tırıştıra edi, teşviq ete edi ki, olar er daim abdestli olsun. Yani namaz qılacaqmı, qılmaycaqmı, Quran oquycaqmı, oqumaycaqmı, hacılıqta tavaf yapacaqmı, yoqmı, başqa ibadet yapacaqmı, yoqmı, amma er daim musulman abdestli olmağa tırışmaq kerek, çünki Peyğamberimiz bizge bunı ögrete edi. Ve atta bir musulmannıñ abdesti olsa, üstünden dam bir dane abdest almağa Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tırıştıra edi. Ve Tirmizide keçken bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ böyle aytqanı buyurıla, Kim abdestli olğanı alda abdestini tazertse, yani daa bir abdest alsa üstünden, Allahu Teala şu sebepten oña on misli savap yazar, dep buyurdı. İşte, bunen beraber abdest almaq bizim, musulmanlarnıñ, bağışlanuvımızğa bir sebeptir. Bunıñ güzelce Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ uzun bir hadisi izaat ete, añlata. Bu hadisni añlatıp, vaazımızğa, hutbemizge soñ bermege isteyim. Müslimde keçken bir hadiste Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Sizden kim abdest suvunı azırlasa, ağızına ve burunına suv çekse ve bu azalarnı temizlese, mıtlaqa yüzünden, ağızından, burunından yapqan hataları, günahları tökülir. Soñra Allahnıñ emir etkeni şekilde betini, yüzüni yuvsa, betindeki günahları saqalınıñ uclarından suvnen beraber tökülir keter. Soñra tirseklerge qadar qollarını yuvsa, qollarınen işlegen günahları suvnen beraber parmaqlarından tökülip keter. Soñra başını mesh etse, sılaq qolnen sürtse başını, başınıñ günahları saçlarınıñ ucundan suvnen birlikte aqıp keter. Soñra tobuqlarına qadar. ayaqlarını yuvsa, ayaqlarınıñ günahları parmaq uclarından suvnen beraber aqıp keter. Daa soñra nama soñra turıp namaz qılsa, Allahqa hamd etse, Elhamdülillah aytsa, Oña lâyıq tazimini kösterse, yani Allahnıñ büyük olğanını aytsa, Allahu Ekber dep aytsa ve qalbinden Allahtan başqasını çıqarsa, anasından doğğanı künki kibi bütün günahlarından temizlenir. Demek ki, güzelce abdest almaq, güzelce namaz qılmaq günahlarımıznıñ bağışlanmasına sebeptir. Ve oña köre de, sayğılı cemaat, sayğılı, ürmetli dindaşlarım, Yüce Rabbimiz er birimizge el daim abdestli olmağa tırışmağa nasip eylesin, abdestimiz, abdestlerimizni birer ibadet olaraq qabul etsin ve abdestnen yapacaq ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge Onıñ doğru yolunda olmağa, musulman olaraq yaşamaq ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege bizge ve sevgenlerimizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina. Vardallâhümme an hulefâl erba'a, Ebî Bekri ve Umere ve Usmane ve Alî ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi ihsânin ilâ yevmiddîn ve annâ ma'ahum bi affike ve keremike yâ ekremel ekremîn ve yâ erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâm ve'l-muslimîn. Allahümme a'izzel İslâm ve'l-muslimîn. Allahümme a'izzel İslâm ve'l-muslimîn. Vahmi havzete-din ve demir a'da'ed-din ve ellif beyne kulubil muslimin ve vahhid sufufahum ve cma' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin ve ansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu Rabbunal a'la ve aqimus salah.